In my opinion, it's quite good. It's not good for our stomach, but for our teeth, I think. No, I think it isn't good for my teeth. But if you brush your teeth, I think it's not bad. Ma arvan, et kogu aeg ei tohiks statsionärida, et siis võib-olla peale söömist, et siis võib-olla reklaamidest olen kuulnud, et siis see peaks mingid bakterid ja mustusest sealt ära võtma, aga nagu vabal ajal kogu aeg statsionärimine kindlasti ei ole hea. Et pigem peale sööki korra, aga mitte nagu kogu aeg. Pigem hea. Nätsu kasulikus sõltub ikkagi nätsust. Hubapuba närimine on kindlasti kahjulik. Samas ksülitooli sisaldavatest nätsudest on kasu küll. Üldiselt on nätsu närimine ka selles mõttes kasulik, et see suurendab süljejärjutust ja aitab hammastel puhastuda.